من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀора ден леррина вай шуьца дӀахьош йолчу хьехамийн проектах цхьа хьехам бу хӀара. Таханлера хьехамехь вай дуьйцур ду. ЧӀогӀа атта хӀума ду иза. Делахь йоккха ял ю оцу балхехь, амма дукхах болу нах ледарло еш бу оцу тӀехь. АллахӀа Адам-пайхамар кхоьллинчу хенахь салам дала Ӏамийна цунна. Адам АллахӀа дуьххьара кхоьллина адам ду. Цунна Ӏамийра АллахӀа маликашка: «Ассаламу Ӏалайкум», – ала. Тахана вай олуш ма-хиллара, хӀокху маттахь: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», маликаша цунна жоп делла. Цул совнах и салам тахана вай нахе луш долу: «Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум ассалам», ялсаман охӀлун маршалла хаттар ду. Ялсаман охӀлу берриге Ӏарбой бу ткъа? Бац дера, ша берш Ӏарбой ма бац уьш. Амма ялсаман чохь церан маршалла хаттар салам далар хир ду. قيلا سلاما سلاما. تحيتهم سلام في ذلك اليوم. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, нах тӀехьехна вовшашка салам даларе. Цо аьлла: «Нагахь санна цхьаъ салам ца луш къамел дан волалахь, жоп ма ло цунна, цо салам даллалц». Цо ала ца деза: «Де дика хила хьан, суьйре дика хила хьан». Иза цул тӀаьхьа ду. Дуьххьара «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, салам дала деза. Цул тӀаьхьа хьайна луъург ала, хьайна луъург хатта, амма дуьххьара ахь ала шарӀан дош, ялсаман охӀлун маршалла хаттар: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ». Цхьа стаг пайхамар волчу чу веара, ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «10». ШолгӀаниг чу веара, цо элира: «20». Кхин цхьаъ чу веара, цо элира: «30». Асхьабаша хаьттира цуьнга: «Иштта хӀунда элира ахь, хӀай Делан элча?» Элчано элира: «Дуьххьара чу веанчо элира: „Ассаламу Ӏалайкум“, ас цуьнга элира: „10“. ШолгӀачо элира: „Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ“, ас элира: „20“. Вуьшта аьлча, 30 дика ду цунна. КхоалгӀачо элира: „Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ“, ас элира: „30 дика ду цунна“. Хьуна хӀун хала ду и ала? Тахана хьо пхьоьгӀане тӀекхаьчча, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла ца Ӏаш, ахь ала: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Нах марзбелла бац. Тахана наха «ассаламу» боху дош цхьаьна дицдина. Цара олу: «Суьйре дика йойла шу, Ӏуьйре дика йойла шу». Нахана хьо пхьоьгӀане тӀевахча, дуьххьара салам ло, цул тӀаьхьа хьайна луъург дийца. Амма цхьаволчо олу: «Пока, давай». Вай маттахь дош ма дац иза. Цундела хьайн къамел саламца доладе, саламца чекхдаккха. Иштта суннатах ду ахь хьайна вевзачуьнга а, ца вевзачуьнга а салам далар. Нагахь санна хьо новкъа воьдуш хилча, хьайна вевзачунна тӀехволуш салам ло ахь, амма хьайна ца бевзачу нахана тӀехволуш салам ца ло ахь. ХӀай сан ваша, и хӀума ма леладе. Сурт хӀоттаде, цхьаъ базар юккъехула дӀавоьдуш ву, могӀара туьканаш ю, и туькерг арахь лаьтташ ву. ХӀора туькана тӀех моссаза волу, ахь хьайн марзвелла олу: «Ассаламу Ӏалайкум». Цо хьуна жоп ло: «Ва Ӏалайкум ассалам». Сурт хӀоттаде, амма ахь аьлча: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», и олуш, 30 туькана тӀехваьлла дӀаваха хьо, ма йоккха ял хир ю хьуна. Дагарде хьайна хир долу диканаш, цуьнга марзвала веза хьо. Тахана дӀаволало, дуьххьара хьой хӀусам чоьхьа валарца ахь ала: «Ассаламу Ӏалайкум». Хьой ара волуш ахь ала: «Ассаламу Ӏалайкум». Жимачуьнга а, воккхачуьнга а, вевзачуьнга а, ца вевзачуьнга а салам ло. Суна дукха везаш волу цхьана вашас дийцира соьга. Со ламаз дан волавалале хьалха суна гира цхьа стаг, даиман ша маьждиге воьдуш, суна тӀех моссаза волу, салам лора цо соьга. Ас цуьнгара салам хьаэцара, суна дукха везавелира иза. Ша воьдуш, вогӀуш салам лора цо. Оцу стаге болчу безамо и воьдуш волу меттиг езаялийтира суна. ХӀун меттиг яра иза? АллахӀан цӀа ду-кх иза. Маьждиге вахар а, ламаз дар а суна дезадалийтинарг цо соьга салам далар дара-кх. Цо цуьнга ца элира шуна: «Ламаз де, ламаз хӀунда ца до ахь?» Я ламазах лаьцна хьадисаш, Къуръан аяташ ца далийра цо, деккъа салам даржийра-кх цо. Цо боху: «АллахӀан цӀа дезадалийтира цо суна, цундела ламаз дан волавелира со». Ас лехира и стаг, цунна тӀе а вахана, цуьнга салам далархьама. Гой хьуна, салам даларна Ӏаткъам муха бу. Делан Элчано боху: «Ялсамани чу гӀур дац шу, аша ийман диллалц». Дуьххьарлера бехкам ийман ду. Ийманан бехкам хӀун бу? Аша ийман дуьллур дац шу вовше деззалц. Безаман бехкам хӀун бу? Ас тӀе нисдай шу цхьана хӀуманна, аша и дахь шу вовшийн дезар долуш, шайна юккъахь салам даржаде. Салам даржош волчун ялсаман чохь хӀусам хир ю, чуьра хьаьжча аре гуш, арара хьаьжча чухле гуш. Таханлера де салам даржоран де ду. АллахӀан цӀерашха цӀе ю Ас-Салам. Вай догӀмашна марздан деза вай иза. Хьайга телефон тоьхначо салам ца лахь, ахь ала цуьнга: «Са ваша, салам ло. Ассаламу Ӏалайкум», ала. Дуьххьара нах цецбевр бу, Ӏемар бу уьш, цкъа, шозза, кхузза ахь аьлча. Цхьаъ пхьоьгӀане тӀевеача, ахь хаза ала цуьнга: «ХӀай хьенех, салам ца ло ахь?» Цо эр ду-кх: «Бехк ма биллалаш, суна вицвеллера со. Ассаламу Ӏалайкум». «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ». Таханлера шайн де салам ло де хилийта. Вай бераш Ӏамор ду вай, баккхийнаш, кегийнаш Ӏамор бу вай салам дала. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.